Ҳаҭыр зқәу Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Борис Чалакәуа даара ирацәоуп асовет аамҭазы ииааӡахьоу еицырдыруа ақәԥаҩцәа. Сынтәа хәышықәсоуп иара игәалашәара иазкны Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥыргоижьҭеи зхы иақәиҭу ақәԥаразы атурнир. Иара еизнагеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә 170-ҩык ақәԥаҩцәа. Тҟәарчали Очамчыреи ақалақьқәа рҿы зхы иақәиҭу ақәԥара хказы Борис Еснаҭ-иԥа Чулукәуа илагала дууп. Иара ибзоуроуп иахьа уажәраанӡа ақалақь аҿы традициала имырӡкәа иаарго ақәԥаратә хкы аизырҳара. Владимир Маршьан, Заур Кәыҷбериа уҳәа 40-ҩык инарзынаԥшуеит аспорт азҟаза ииааӡахьоу асовет аамҭазы иреиҳау аҩаӡарақәа зыҽрыԥсазтәқәа ақәԥаҩцәа. Борис Чулукәуа-иԥа заҵәы зхы иақәиҭу ақәԥаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Зураб Чулукәуа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ зыхҵоу Аџьынџьтәылатә еибашьраан дҭахеит. Иахьатәи аамҭазы Тҟәарчал ақалақь аҿы ақәԥаратә хкы рҽазыҟарҵоит 40-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Араҟа аус руеит хҩык Борис Еснаҭ-иԥа иааӡамҭацәа. Урҭ дреиуоуп Мурман Харчлаа. Иара быжьшықәса ҵуеит ақәԥара азыҟаҵаҩыс аус иуеижьҭеи. Аспорт азҟаза иажәақәа рыла, аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҭыԥантәи аспортсменцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит, Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Аспорт аҿы цәгьала ҳхьаас ҳаикын, зехьынџьара Қарҭ аума ҳахьцалакгьы дҳадгылан, абас аб иеиԥш ҳиааӡон. Қарҭ аантәи сборная Грузиагьы ҳақәԥон, Спартакиада народов СССР сашьагьы международный турнирқәа диааихьан. Иаҳзырҵоз иара иакәын, уи ишьҭахь атрадициа ҟаҳҵеит, есышықәса итурнир мҩаԥаҳгон. Ҳалагеижьҭеи уи иаарыгӡом, ахәбатәи иоуп, аха ахәыҷқәа рҽазарҵон, 40-ҩык еиҳаны иоуп, ахәыҷқәа бзиақәа ҳамоуп. Аицлабра мҩаԥысуан ақәыԥшцәа рыбжьара, қәрала 2004, 2010 шықәсқәа ирыҵаркуа ракәын иаарԥшыз атурнир аҿы. Есышықәса атурнир алахәылаҩцәа рхыԥхьаӡара изҳауеит, амҽхак ырҭбааны имҩаԥыргоит аиҿкааҩцәа. Ҳаԥхьаҟа дара ари атурнир жәларбжьаратәны аҟаҵара ргәы иҭоуп, аха ақалақь аҿы аспортсменцәа ахьаанҿасуа амамзаара иахҟьаны макьана уи агәҭакы анагӡара ауадаҩра ацуп. Атурнир аӡбаҩ хада Џьарнас Бениа иазгәеиҭеит уажәтәи аицлабра ҳаспортсменцәа рзы ԥышәа дук ишырзаҩызоу. Борис Еснаҭ-иԥа даараӡа иџьабаа дууп, иазыҟаҵацәа адунеи иадыруа асовет мчра аныҟаз, абри иааӡеит зхы иақәиҭу ақәԥараҿы СССР аспорт азҟаза ҳәа акандидатцәа. Ҳаибашьра ашьҭахь абри иҳаӡбеит, хәыҷык аамҭагьы ҳацәцеит, аха абри хәышықәсоуп иахьа имҩаԥаҳгоижьҭеи. Абри иахьтәоу, иахьгылоу рыфатә-рыжәтә абри еиҿкааны иҟалар, ара ҳҩызцәа егьырҭ ирацәаны имҩаԥаҳгоит атурнирқәа Аԥсны. Абригьы асасцәа залахәу агәра шәсыргоит. Ауарҳал аҟны зҟазара аазырԥшуаз ақәԥаҩцәа даара ирацәахеит, дара зегьы еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҿы еиндаҭлон. Атурнир аҿы иҟан ақәԥара хказы раԥхьатәи азшьаҿақәа ҟазҵозгьы. Урҭ дреиуоуп Гәдоуҭа ахаҭарнак Даниил Партанаӡе. Аспорт салоуижьҭеи ҵуеит ҩымз. Урыстәыла сцахьеит. Ақәԥара ду акгьы салаӡам. Ақәԥара сҭахуп азыҳәан уи нҟьахоит. 28 кьыла рыбжьара иаԥызгоз дҟамлеит Гәдоуҭантә Алан Цыгәба. Иашьҭахь снеиуан, ҩ-балк згон, убас ииааит. Атурнир исгәаԥхоит, аспортсменцәа алақәа даара ӷәӷәақәоуп. Аргәын Леон Аац ақыҭантәи Гәдоуҭаҟа аҽазыҟаҵара ҳәа даауеит, еизго акомандагь далоуп. Иара деиндаҭлоит 41 кьыла рыбжьара. Леон излеиҳәаз ала, ԥшьышықәса ирылагӡаны имаҷымкәа аицлабрақәа дрылахәхахьеит, урҭ рыбжеиҳарак аиааиралагьы ихиркәшахьеит. Леон ауарҳал аҿы диқәшәеит иҩыза Гәдоуҭатәи ақәԥаҩ, излаабаз ала, ари аиԥылараҿы иара ааԥсара иныԥшит. Са сытренер Џьон Партанаӡе Константин-иԥа. Иахьатәи атурнир даараӡа иӷәӷәаны ҳҽазыҟаҳҵо, ибзиоуп, исгәаԥхоит амҩаԥгашьа. Са саҵахеит 4:0 ҳәа, избанзар ақәԥара сзышьақәыргылаӡом, исзықәԥаӡом. Иареи сареи ҩынтә ҳаиқәшәахьеит, знык са сиааит, знык иара диааит. Сагәҭакы исымоуп абри аспорт аҟны аиааирақәа иаҳа-иаҳа ирацәаны изгалар. Тҟәарчалтәи ақәԥаҩ Вахтанг Акаба 38 кьыла рыбжьара дықәԥоит, 16-нтә аԥхьахә ҭыԥқәа игахьеит, имаашьоу еилҟьоу рԥысуп Вахтанг. Аиндаҭларахь дцәырҵаанӡа иара иаҳзеиҭеиҳәеит зхы иақәиҭу ақәԥара хкахьы дшааз. Сара аԥхьаӡа саннеиз, сашьа иоуп сназгаз аспорт ахь. Ус самбо сцар сҭахын, аха нас сашьа Барбахьы снаигеит ус. Нас уа сҽазаасҭон, ԥшьышықәса ҵуеит абыржәы салоуижьҭеи. Борис Чалокәа ихьӡ саҳахьеит, ахьӡу атренер ҳзеиҭаиҳәо, Иахьӡу деиқәԥаҩын, СССР даиааихьан. Азыҟаҵаҩцәа ракәзар, атурнир ахәшьара ҳаракы арҭоит, дара ирҳәоит есышықәса ари аицлабра аҳәаақәа шарҭбаауа, ахәыҷқәагьы рҟазара шҳараркыз. Есышықәса изҳауеит, ҿыц ахәыҷқәа ацлоит, аиааирақәагьы згақәо ирацәаҩуп, ҿыц иалалазгьы урҭгьы аиааирақәа рго, призовой местақәа рго, убыс иҟоуп ара. Ҩымш имҩаԥысуаз атурнир аҿы аспортсменцәа еиндаҭлон еиуеиԥшым 16 категориа рҿы. Зҽалызкааз ақәԥаҩцәа зегьы иранашьан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи.